L'opéra, c'était اول ما دخلت المعهد العالي للموسيقى بتونس، سمعت غادي les cours d'opéra والكل، عجبوني، حبيتها برشا، donc voilà, j'ai essayé، ما احلاها، donc j'ai décidé باش نقعد في l'opéra. Je me suis, voilà, لقيت روحي على الاخر. صعيبة برشا، لكن انا j'étais douée برشا زيد من عند ربي، عطاني موهبه. حتى les profs نتاعي الكل يقولوا لي معناها موهوبه برشا ومغرومه برشا بها. الحمد لله، معناتها طاقات صوتية déjà موجوده، مع الخدمه، انا خدامه برشا، donc voilà. انا بديت à l'âge de 22 ans في المعهد العالي للموسيقى، Institut supérieur de musique تونس. اما انا صغيرة bien sûr، قبل ما كنتش نغني l'opéra، كنت نغني شرقي كي الناس الكل، عربي، jazz، maghrébin. لكن فما حاجة صغيرة كانت امي تحكيها لي، كي كنت نروح من المكتب، الغنيات نتاع المكتب ديما نغنيهم ب l'opéra، ما نعرفش عليه. Donc voilà, peut-être influencée برايون ولا. C'était à l'âge de 14 ans، غنيت زي العسل في صفاقس، مهرجان في صفاقس، ساقية الداير، مع سي شادلي دمق. Voilà, presque partout, presque في البلايص الكل en fait. في تونس bien sûr مع l'orchestre symphonique التونسي، في الجزائر دورتها الكل مع l'orchestre symphonique الجزيري، في فرنسا avec Eric Sproge et son orchestre symphonique. عملنا déjà trois tournées dernièrement في كوبنهاغ في الدنمارك، مشيت لايطاليا زاده غادي، في ايرلندا زاده، في نسيت توا، mais normalement هذوما هما. Nella fantasia io vedo il mondo giusto, lì tutti vivono in pace e onestà. Io sogno d'anime che sono sempre libere come le nuvole che volano Donc la soprano Yousra Zekri qui chante Nella Fantasia، اللي هي musique du film, extrait من film de Meschen، تخدم je pense en 1988، تغنى من برشا des chanteurs في العالم الكل. إيه، انا عاودتها الاغنيه، والحقيقة ما كنتش نستنى في succès كبير برشا. غنيتها tout court وخليتها على اليوتيوب، et puis voilà، الناس الكل حبوها و du coup من العالم الكل je pense صنفوها autant que meilleure version de Nella Fantasia sur YouTube. Voilà. Nella fantasia io vedo il mondo chiaro, lì anche la notte meno oscura. Io sogno d'anime che sono sempre libere come le nuvole che volano. من بعد ما عملت Nella Fantasia، وقتها اول ما تعرفت على سي جلول عياد، غنيت له لحن من الالحان اللي هو منجية، لحن لحنها على امه. Donc شافونا مهرجان الجم، اتصلوا بيا، قالوا لي نحبوك تاخذ انت ال clôture، انت وسي جلول. Donc اتصلت سي جلول وقال لي oui، كان فرحان برشا، donc خدمنا ال clôture. تما اول chanteuse d'opéra ولا chanteur d'opéra en général تونسي يقدم عرض في Festival international de musique symphonique. Voilà. ساعة أنا je viens d'enregistrer mon premier CD, mon premier disque international في كوبنهاغ، من غنيت كلمات أمير الدنمارك هنريك. J'étais accompagnée par l'orchestre symphonique danemarki, les compositeurs كان فما Frédéric Megel, un compositeur très connu au Danemark et aux États-Unis، وفما Eric Sproges, un compositeur français زادا. و voilà, donc هذه ساعة الحاجة الأولى اللي هي. Style contemporain. و bientôt, إن شاء الله, il y aura un nouveau disque زاد كيف كيف international. من المرة هذه باش تغنى بالعربي، اما باش يكون le genre, c'est du pop opéra. اي parmi mes rêves, mais enfin du cinéma. عمري ما شاركت وعمري ما خممت نشارك، mais c'est comme ça, je sais pas, peut-être un jour, aucune idée. اللي نعرفوا نمثل برشا، خاطر احنا déjà في l'opéra فما تمثيل، donc douée برشا في التمثيل et voilà، مغرومه بالسينما برشا. ان شاء الله نتقابلوا، ان شاء الله نتقابلوا قريب. Voilà، ان شاء الله نقعدوا ديما نحبوا بعضنا. Merci. Merci. شيخ نزار وبعده كمال عيادي. أخبار شمسة. 8 في استوديو شمس FM، صباح الخير. كالعادة الأخبار مع مالك وزينة.